Pini Digital Media Union of Karbi Anglong DMUKA laso kiching si amehang thegar nilo first foundation day lo is laso puthang nili DMUKA members tum phan anta kiching si ahir jumi pilo congratulation pilo athenikan si alang litum kedo kedam mission pensi pachuniklo apen nili pini laso puthak media person tum phan chasimet ke sonsonia lamthi thaning tu labang lason helo je school dun bowling le metric pass gali ba college dun bowling le BA pass hi putagali labang ke alang tum borhi ke paduk nai devotion do nai dedication do nai honesty do nai sincerity do nai lason matike success lasi media person bowling le success ji bolam kali lasi media person tum success ji pote lahe qualities bange kinang sot lapen media persons tu pisi claim nahi ma claim nang ni malata nili nije jeta ta chalo kadu eta chinilo asi la so teng pen nok si claim pom polo nang te arni si success ji lasi look it tok tum writer lapen media person lahai tum ke success bangke asabu aporna kok asabu artata dutu nang hela lasi nang litum kadu eta la media ethics ta teng jong si claim pom polo dang te kitchen jeji thangalam theawe asi nili puthot kadagwe phanta niang akardom paji riklo la penchoro iglo nanglitum kadagwe phanta nanglitum nili phan alhi sarposo nang hang pot labang ta nili choro iglo asi lapon vela